ada kapal lain di jalan. Nama kapalnya Pesut Betong. Kapal lagi naikin namanya Pesut Etang. Etam artinya aku atau kita. Selamat datang di kapal wisata Pesut Etam. Terima kasih telah mempercayakan perjalanan Bapak Ibu sekalian di kapal wisata Pesut Etam. Ayo teman-teman, kita dengerin apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan di kapal demi ini. keselamatan dan kenyamanan kita bersama. Yang pertama adalah kami mohon kepada Bapak Ibu sekalian untuk kerjasamanya untuk menjaga keseimbangan kapal. Maksud dari menjaga keseimbangan kapal ini, apabila nanti dalam perjalanan kapal mereng ke kanan, ini sebelah kanan ya Bapak Ibu, karena terlalu banyak posisi yang ke sebelah kanan, kami mohon sebagian bisa memindahkan posisi ke sebelah kiri hingga kapal imbang kembali nanti kalau mereng ya Bapak Ibu. Dan kami selalu mengingatkan untuk keseimbangan kapal dan kami akan selalu memantau untuk keseimbangan kapal tersebut. Selanjutnya dilarang membuang sampah sembarangan karena kami telah menyediakan tempat sampah di atas kapal, terutama membuang sampah ke sungai. Bagi Bapak Ibu yang membawa anak kecil, kami mohon selalu dalam pengawasan orang tua. Anak-anak dilarang naik turun tangga kapal tanpa pengawasan orang tua. Dilarang memindahkan barang-barang yang berada di atas kapal, terutama kursi, karena kami telah men-setting demi keseimbangan kapal. Selanjutnya, kapal wisata Pesut Etam ini mempunyai fasilitas. Yang pertama adalah panggung hiburan. Silakan Bapak Ibu pergunakan panggung hiburan ini. Silakan sumbangkan suara-suara emas Bapak Ibu di kapal wisata Pesut Etam ya. Happy-happy di atas kapal tidak masalah. Yang penting kami mohon keseimbangan kapalnya tetap terjaga. Selanjutnya, pelampung berada di bawah kursi digunakan dalam keadaan darurat. Yang tidak ada pelampungnya di bawah kursi ada di bawah meja, ada juga di depan. Untuk yang berada di dek atas berada di dekat musola. Toilet berada di lantai dasar di bagian belakang. Tempat wudhu berada di lantai dasar di bagian belakang. Musola berada di lantai atas di tangga naik sebelah kiri. Lantai atas adalah ruangan VIP di mana kapasitas di atas sangat terbatas. Kami tandakan dengan penggunaan kalung berwarna kuning yang berada di lantai atas di bagian depan. Bagi Bapak Ibu yang berada di lantai dasar ingin naik nanti ke lantai atas, kami izinkan secara bergantian untuk mengambil foto di lantai atas. Kenapa kami bedakan Bapak Ibu? Karena kapasitas di atas itu sangat terbatas. Memang semuanya ingin naik ke atas ya, karena kalau nanti beratnya di atas, resikonya akan lebih tinggi dalam perjalanan. Ya, itu maksudnya ada pembedaan. Selanjutnya, jika dalam perjalanan nanti Bapak Ibu ada keperluan, bisa menghubungi kru kami yang sedang bertugas di atas kapal. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi keselamatan kita bersama, marilah kita berdoa menurut agama dan kepercayaannya masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Selanjutnya tadi ada yang mau nyanyi katanya. Mbaknya ya di belakang, dipersilahkan. Untuk saat ini yang ingin naik, dipersilahkan bisa 10 orang untuk naik ke lantai atas di bagian belakang, kami izinkan ya. Nanti secara bergantian. Insya Allah dalam perjalanan kita ini menyusuri Sungai Mahakam sekitar 2 jam ya, kurang lebihnya 2 jam. Kita akan menuju ke hulu dulu, ke
ke Big Mall ya, ke Big Mall. Setelah Big Mall kita akan berputar balik dan kita akan menuju ke hilir, ke jembatan Mahkota 2. Sampai Mahkota 2 menyala lampunya, kemudian kita akan berputar balik lagi menuju ke dermaga Makam Hilir kembali ya. Baik, mungkin Masnya ini yang mau nyumbangkan suaranya. Sudah menanti mulai tadi di sini, saya tunggu. Ya Mas. Ayo teman-teman, siapa yang mau nyanyi? Boleh nyanyi loh. Di sini boleh nyanyi loh teman-teman. Siapa aja boleh yang mau nyanyi. Nah, ini kantor Gubernur Kalimantan Timur, teman-teman. Kelihatan dari Sungai Mahakam. Adek Vika nangis, pengen ikut ke atas, jadi digendong deh. Ini adek aku lagi digendong sama mamaku. Masjid Islamic Center. Ini salah satu masjid terbesar di Asia Tenggara loh. Ini kayaknya mbaknya lagi cari lagu deh. Lagu apa ya kira-kira? Nah, ini Dipa baru turun dari atas kapal. Itu ada kapal. Kapal apa itu ya? Oh, itu kapal takbu. Kapal takbu itu apa ya? Kapal yang narik ponton. Ponton itu mesin kapal yang tidak bermesin, jadi harus ditarik. Muatannya bisa berupa batu bara. Ini dia kapal ponton yang kosong. Biasanya isinya batu bara. Karena di Kaltim banyak batu bara.
Nih, jembatan nih sudah nyambung. Ini sudah nyambung kah ya? Oh, belum. Tengahnya belum, masih kosong. Apa? Dek, Dipa? Ayamnya goyang-goyang terus. Iya. Dipa lihat foto sini. Sini. Lagi. Dipa. Iya. Dipa lihat sini. Ada tulisannya. Oh, yaudah. Mahakan. Kita lihat ini jembatan. Iya, Dipa aja. Tuh ada orang nah Dipa di atas nah Dipa. Japan jembatan. Itu nah. Hah? Mana? Nah, itu nah mau foto. Hah? Di tengah-tengah tuh lihat ya. Tuh. Nggak kelihatan sudah lewat. Buka. Iya tuh tengahnya masih lubang nah tengahnya masih lubang. Nyambung nanti jadi jembatan kembar tapi tidak mirip. Kembar tapi tidak serupa. Ini jembatan kembar baru dibangun supaya jembatan Mahakam gak macet lagi, makanya jembatannya ditambahin. Itu teman-teman, hehehe. Ini disebut jembatan kembar karena berdampingan, walaupun bentuknya nggak mirip ya teman-teman. Hehehe. Ini banyak betul kapal, tapi nggak tahu kapal apa. Teman-teman ada yang tahu nggak itu kapal apa? Itu ada Jindan. Nah, kalau ini kafe di pinggir sungai. Bagaimana cara masuknya? Dipa. Taruh di tasnya. Tuh batu bara nah Dipa. Tuh batu bara tuh. Tuh. Yang kayak gunung-gunung hitam. Pohon.
Nah, kalau ini Big Mall teman-teman, mall terbesar di Samarinda loh. Kalau dilihat dari sini bentuknya seperti kapal ya. Kapalnya putar balik teman-teman. Kita kembali ke jalan yang tadi, mau menuju jembatan Mahkota 2. Iya, kapal. Iya. Ada eceng gondok lewat. Duduk. Kau lihat kan? Duduk. Tonton terus videonya ya. Kita mau lihat jembatan Mahkota 2, mau lihat lampu di Mahkota 2. Cantik loh. Kita kalau sudah malam kita sampai sana. Ini Hotel Haris. Jembatan kembarnya ada yang belum nyambung. Teman-teman lihat kan? Islamic Center sudah kelihatan. Lampunya udah nyala. Cantik ya. Ini lampion garden. Cantik kan masjidnya. Mbak-mbaknya nyanyi, adik Medina langsung tidur. Lucu ya.
bagian belakang kapal, di lantai dasar ada dapur, toilet, dan tempat duduk. Ini dapurnya untuk masak singkong nih. Singkongnya gratis loh. Oh iya, teh juga gratis. Ini toiletnya. Ini musola. Tempat sholat. Ini VIP. Ini di lantai 2. Di bagian belakang lantai 2. Bagus ya pemandangannya, seperti di pantai. Padahal ini sungai loh. Cantik ya pemandangannya. Senja di Sungai Mahakam. Ini kerucil-kerucil pada asik main. Ini dia kayak main di park. Ya oke duluan. Nah, ini dia kantor gubernur saat malam hari. Makan ya, buka. Oh, bisa buka. Ini nyempatan mah ada 2 teman-teman. Ada lampunya cantik ya. Dapurnya putar balik, kita mau pulang. Ini udah sampai. Kita turun ya. Ayo, nanti belum. Tunggu orang turun semua. Ayo. Nih kelihatan kalau malam kapalnya nyala lampunya. Dipa beli tuh. Oke. Kalau bisa dia sambil di